Ulano hambai bisdapati prasarapno. Tini hanya hai video ma phajabuka. Tini 23 tarik o tini ni salo kaisa simna elaga balurbon bisi bai khobjak rayung kamiwo phai sopaika tini patal kina nuk khawa jagao sungjotono tini tamo hini sawik langka bo o patal kina tini tamo hini sawik langka norok kaham kene buji khana tipra sarok te joto tipra mathani warriors rok ang kok sunani musungo patal kina jomaitiano nung tini je saka bubagra hayakeba tipra motha no nung tamo saka tipra motha bihia nung okok je saka tini nung kuno jaga wono de nukha nung je borono logi diwi tongo omit de pormano nung je jaga sai tongo tipra motha bihia hini birinyo rombo sugo nung nure nukha sung tini takok te bugok sung nugui mangga sungke sabo tatal sabo baze hayakeba sabo bihia ya sungke nugui mangga tini omit de porma bo jodino bihia ya hayakeba kaham hingkang ke bo tini oma hai kok sagala kamu lai thangnai bubagra phaimani dino hejamarao jekha khok hamya saka omo ki kaham borok hayakeba bo ki bihia ya de bo bihia ya omo jotto takok bugok jono sanai tini nung patal kina nung tini je oro phai cyclangka tini nono sinika tiprasarok nono agino sinjak tiprasarok nung bubagra no sawo lasia bihia diliwo thango mukhang korakhe tini nung omo sini ha hinsanai sini sason mangna hinsanai bangladeshi gubek hinsanai nung tini tamo khaikasa bangladeshi gubek hinsanai nung tini tamo khaika nung kok krak je sanai patal kinya jomaitya nung tini tamo khaika ba tiprasani bagai oroi foroi khai nung te buklang kablasa tini ei je bubagra sini moharaja thancha tongma bai tini amsuk pano tiprasarok angai tonga muthang tong tiprasarok siwo sabo kaham sabo hamya nini o kok sama bai kunung glak nini o naimung bai kunung glak nung jodi soi BJP o nung tongai tipra dofana muthang man hungangke nung muthang phunuk di nung sini man thai sok nung liwi di hai hingangke sung tomung no nono kaham hinai nung dofan bagi samung khanya hinai nung tini dofan bagi samung khainai kok rak sanai se nung tini kunu pala kering nung thangi pai kangke tiprasarok siwo nung tabuk bo kunu pala kerikho nung orno tongo orno kere tiprasarok kaham kai siwo mo nung tini sawi rikha o mokoli muktui o burini mokoli muktui nung tamsaka tipra motha thapla chanai bini mokoli mukti tipra motha thapla chanai hini nung saka kisa wanchoki kogno sari common sense na hawa kogno sari thapla chana saya sabo chana saya omo nini kog bai inglak thapla chana saya omo tiprasa hamkraina ni rogno sanai jorano sanai sabo thapla cha saya jorano phunuknai nung tini omo hai kai sakaino inglak tini singnugui mangkha laithangnai 3 din ni sikang nok tanchik jangmase आजकल पर्यन्त तिनी नुक खमेडी हो नक नि कुनु मानि हनै थामुक जागिया हो धमुनो थामुक जागिया हंगां के ओ ताखुक टे बुखुक सं अमि देबर मसं तिनी बर तंखा काइसे गेम पॉलिटिकल गेम माइंड आसक सुजाया सिओ ताबुक जतन नों तिनी सोशल मीडिया फुरुंनानि बागै हायाखेबा नों फाइनानि बागै
o nog nukung thamuk jagya o nog nukung tangchigi phunuk jakha tomung no tipra motha no tano hini phunukman kangke norok purup sara kok no sakangke no haina kok no sakayang lak tamo hingkangke tiprasa tabuk kaham ke siwo sabo kaham sabo hamya nang bola mo himtong singamo kaham ke semino nang tomong no nang tiprasa na hamjana haya ka ba tipra dofano mathangna hingkangke nang tini orai foro engla kamu nang sabo tipra mo thano edisiwo pal baksa ke singna to hini nang tipra mo thano tuya buji khada sing kaham ke semino sing tiprasa ni bagai kaham ke fight krejak haya ka kaham ke nukjak sabo kaham sabo hamya sing nice tongo nang tipra mo tha edisio phayasa kangno nang tini pusno maya anggai nang baklai thangmani ticket maya anggai thangpai mani tipra saro kaham ke samino ngomo sana nang yanu yada tetam hingkangke nang je saka bubagrano hamya ko nang tini je saka tipra mo thani bororo gunda bahini hayaka bihiya ini tipra mo tha gunda bahini khaya ko tabogo bihiya keboya bihiya nini boroni bihiya sing tini furup khai mano tini o omit de borma je kokno ma haykai saka bo tini niji choice bo bihiya ngi bo kokno sawo hayaka ba nung bo buri ngai nung tini buri ni logiwo ria hayaka ba nung kaisa buri ngai nini forfati ni kokno samani bagai nung kuno oboni reaction chi ingyako tar mane no riwi to ni onaro sadi hinei bihiya ba norong no riwo gunda bahini onarong riwo theba o tipra mo thano ba belai no kaham patal kinya naro ka hai pala kari borok ang tabugo nugya ko dunia hasa ko first time live o nonong nugo fiaba thapla sabo sana saya sijak nai olo dofani bagai sabo kham hamya khaitong tini lob bai rang puisano hamjakma bai tipra dofani bagai hamya nijini buri sajama pojonto no se tini nang omo haike saka o je back thokok no sing nukha je o buri no kebo kuno buya togya hayaka bar naimo thangrok bo tongo joto social media rok tongo haifano tini kok tatal sabui bukha tokka hinei fungjaka master game mine kaham gaisiu o game mine choli glak buji khada tomong no nang asik no tipra sana hamjangna hingangke nang tini 13ta si tipra mo thaji diu hin nang saka tini nang ekta phano nang busaka nang tini tamuni bagi pasang yasa nang asing tipra sana hamjan tipra do phan bagi samung kanya ga nang tini ni logyo borok tong hingangke nang tini tangi pas khlai phunumaya amti tatal baji kokta sadi haisi omo hai tatal baji kok sawi tipra sana ta family sidi tipra sana ta thagai sidi tipra sa kaham kani siu sabo kaham sawa hamya phunugiri nai sini mantai sing sano oro nang kebeng kangangkai nang patal kainya nang jesek pano BJP sorkar nang jesek pano tongui tongdi amo bai choli glak jodino tipra dofani bagai samung hamya khaikai sing nangke coba ongkor nai amo kaisa kok mujunarak di patal kainya jomaitya tipra motha kuno oro party hinei tabuk bo wansugui khayako tipra motha kaisa no o tipra motha bai dofano muthangnai hayaka ba phiokna hinei tini samung khlai tongo tipra sarok nang tini omo haike kok samani belai no chaya te wansuge kok no sawo agini sini nugo nini kuno wansug mung krei aboni baganya nang tipra sana orai forai khai tini bo nang thik tongi maya bobagrani egincho sawo buni egincho kok sawo omo haike mang nang din laikha কিন্তু বা নিনি সময় তংলাক তিপ্রাম